Horas madihita na baddohoti parmingguon di Bagas Joro HKBP Mampang Prapatanon. Lumobi madihamu natongon obasod dope marsaor dohoti tadi Bagas Joroon dongata madibata. Tapara di maroha do pikirata martang yang nahohom mahita di Bagasar rohata. Amin. Marede mahita sian buku ede nomor 40 sada ayat sada dohot 2 dia 2 jongjong mahita. Paripeni Tuhata sai hehe mahamu sai jakun marajata marohana bucu gir mahita be marende di ibana majohon hosiana burju masa sude hamuna marsakroha jonok dorajai naro mangapuroha nina sana tuki torop nuang tahe inganan hasonangan ima partangiangan nina porseai Marhite-hite goarni de bata ama dot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goarni tod di porbadia na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Edehon hamuma de bata puji hamuma goarna paledes hamuma dalad di ibana namarhureta di halongonan Jehovah do goarna jala marulupulup mahamu di juluna. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata ajarhon matuhami aturanmu. Unang tadiko kami. Patonggor ma mata nami asa hutadahami hatuan nami nasian hoi. Pargugoy hami marhite-hite hatam. Padao masian hami nasapo dan nalipe. Say tugihon mahami dia kadalammu. Asa hutadahami ho hanguluan nami manang mangulu manang mate pehami. Marhite-hite Tuhan nami Yesus Kristus anak mi. Amin. Pauli di ibana marohamuna be alaina Solomona pada masa sude dalanan ture. Bongo tu roha
na pabali masude. Tangihon hamuma pati ni debata di minggutta sadarion imanatar surat di sada Tesalonik biddu 5 ayat 8. Alayang gohita nasyan arian marrohana torang mahita tasuluk koma haporsyaon dot haholongon songon baju pertahanan jalata jujung ma pakirimon ni roha di haluaon ido sahatna atong magidugugu mahita tu debata lo mangulahon pati nai ale Tuhan debata saya pargugui mahami mangulahon na pati ni amin. Nana surat pos rohani debata dina hasit dina borat di papita doroham unang ganggu rohamuna di pandok ni debatam pasal tanah bega-bega pos roham di debatam. Tato poti mado satta. Ale Tuhan debata pargogo na suhatu dosan para siroha na sumurung amani Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami. Hami halak pardosa na dangolon ro tujulo ni habang sahabadiaumi. Manopoti jala mangangguk kod dosa nami. Masay jut huarsahi hami ho marhiti-hiti pikiran. Dohot hata. Dohot pabahenan nami na roay. Na dang huhaholongi hami hosian nasa rohanami. Dohot nasa ati-ati nami. Dohot nasa todinami. Dohot nasa gugu nami. Nang dongan nami dang dosod diri nami hubaik kami. Dibaheni tamadori masamu jalau humamu hami tuhamatean sa liling nililing nai. Alay na mapurus mahami nuaing tuasi ni roham na gudangi. Mangidos yan nasa rohanami hasisan ni dosa nami sa luhut na. Say urupi mahami paubahon rohanami ala ni Tuhan Yesus Kristus. Anak haholongan ni roham, si Pangulo hami dohot ala ni guarmu na badiay. Ale Tuhan, saya asi maroham di hami halak na dangolon. Amin. Tabigi maha tabaga-baga taringot tu hasesaan ni dosa. Songonod do hata ni Tuhan Yesus. Roma hamu tuau hamu akan na loja jalan na sorat hupasonang pehamu. Buat tamuma augaku tu hamu. Guruhon hamu masianau ay nalabok doau jalan na serep meroha. Asa dapotan hasonangat to dimuna. Ay labok do augaku jalan yang do dohot na hupaporsaton. Hasanga puma di debata na digijang. Amin. Ayar sakni rohaku tung sapu donuan magota pakara
silangi ibana paluahona martua rohaki nasal pudoi dan dijujur dosaku Tuhan tung sesadoi diban mudarnai dang ditulak duhaku bea. Tabigima hatani debata turpuk nyari minggon ima natar surat di Pesalmen 126 ayat sada sahatu ayat onom tajahama marsorin edde hananakok dinamulak tinogihon ni Jehovah akan natar buang sian-sion doson halak namarnipi dohita Gok parek kelon ma ujui pamangata jala marolopolop dilata martaringot ma ujui di tonga-tongani akka parbegu godang mana binahen ni Jehovah tunasida gudang matongon na binahin ni Jehovah tuhita jadi marhilas ni roha mahita saitogihon mamulak al Jehovah akka natar buang sian hami songon akka sungai di tanot tukanas sini akan namariluilu lau manabur marulupulup dosugut lau manggotil mardalan-dalan pe ibana pausung-usung boni si sabur honoto rodio ibana sogot marolo polop mangusung akka tibalanna songon ido sahatna martua do akan natumangihon hatani debata jalan peopsa amin. Yesus surupi pamonang mahami tatap magogoni naholomi nasomansa di mangunggop dihami nang pagahana dohami sude sai dipikiri sibolis dalana manang beha autok tong arsahana Taha tidak ko maha porsiaw tay songon na hinatidak kon ni dong atas sa porsiaw di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargugu na suatu dosan na tumupalangit do tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sadai imana tinubuhon ni si Maria na gabe-gabean siat to di porbadia adorang soha bubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni silatus na mati tarpazal do ibana dihau pinursilang na tuat tu banuatoru dun ditanom na mulak mangolu di hari patuluhon na manaik tu surgo lauhudul tu siamun debata Jehovah amanai pargugu na suatu dosani disima ibana pay mamulak sogut tu tanoon manghumi halak na mangulu dohot na mati au persea tu perbadia jala adong sada huria na badia huria hatupan halak Kristen akan na badia dohot dihasesaan di dosa dohot dihatai na madok mulak mangulu sogut daging halak na mati dohot dihanguluan na soras. Tabigi mati ting di huriata.
mamulak manasida to sektor tulu alani mapite titingon pinabotoho matuhita sedos miroga de panglalu pakobasion huria di sektor 5 mapite seremoni di pasahat matu pakhalalu AKBP Mampang Perapatan napapakon rapat seksi sekolah minggu di hari Sabtu tanggal 12 Desember 2020 pukul 2 sahat pukul 1.5 WIB maringanan di konsistori di AKBP Mampang Perapatan nungga di Patupa Jalan Mandala ke dengan rapat kerja seksi sekolah minggu nah palimahun libur sekolah minggu Pinatubohoto matu natoras ni anak fakta sekolah minggu mamuka sadarion minggu tanggal 1 Desember 2020 permingguan manang kegiatan sekolah minggu diliburkan jana masuk di hari minggu tanggal 17 Januari 2021 Ponopon Natal NHKBP Mampang Perapatan di hari Sabtu tanggal 1 Desember 2020 pukul 1.06 WIB maringanan di gereja HKBP Mampang Perapatan naik Patupa Utama Natal ni NHKBP jalan di Patupa live streaming melalui channel YouTube HKBP Mampang Perapatan dia menghita Mampang nah bagi Tuhan Natal remaja HKBP Mampang Perapatan di hari Minggu tanggal 20 Desember 2020 pukul 1.06 WIB maringanan di gereja HKBP Mampang Perapatan nang Patu Kota do Natal remaja HKBP Mampang Perapatan jalan di Patupa dotong live streaming melalui channel YouTube HKBP Mampang Perapatan Prak Mahita Mangihutosa Nabawaluan calon sintuan opat program di Huria HKBP Mampang Perapatan 2020 dohot hinapor unik okubasio di Hurianta nunga dipilih nunga tak pilih calon situasi yang genep sektor jalan di hari Minggu tanggal 20 Desember 2020 di permingguan pukul sia 30 nomor bangsa Batak patadah pertama luas di Huria akka calon sintua Pasiahan laporan pelayaran 2020 dan program 2021 setiap dewan lewat seksi pinabotohon ma kusudi dewan seksi partau lewat badan audit ni HKBP Mampang Perapatan asa pasanat na laporan pelayanan malam Pak Kobasiota di tahun 2020 paling lambat Minggu tanggal 1 Desember 2020 asa dievaluasi jalan di masuk tugarita di tahun jadwal Natal dan Tahun Baru AKBP Mampang Perapatan tema Natal tahun 2020 adalah mereka akan menamakannya Immanuel Matius Sada ayat betul nomor kegiatan Natal keluarga hari Rabu tanggal 27 Desember 2020 pukul 10 siang Paduahon malam Natal hari Kamis tanggal 24 Desember 2020 pukul 15 saat 10.30 di Dohotan di sektor 2 lewat sektor 4 pukul 10 saat pukul 10.20 di Dohotan di sektor 1 lewat sektor 10 pukul 10 siang saat pukul 20.20 di Dohotan di sektor 5 nah bagaluhan
sada saat pukul 10.30 saha pukul 10.30 di dohotan di sektor 2. Napapaton Natal paduahan mana Natal gabungan Amayuna dipatupa di hari Sabtu tanggal 26 Desember 2020 pukul 10 saat pukul 10 Palimahon akhir tahun hari Kamis tanggal 21 Desember 2020 pukul 15 saat pukul 10.30 sektor 5 pukul 10 pagi saat pukul 10.30 sektor 2 dohot sektor sada pukul 10 siang saat pukul 20.30 di dohotan di sektor 10 dohot sektor 4. Namonopon tahun baru keluarga Jumat dipatupa hari Jumat tanggal 1 Januari 2020 pukul 00. Papituhon tahun baru hari Jumat tanggal 1 Januari 2020 pukul 10 saat pukul 10 sada 30. Pasak persadaran pendaftaran di lulus sekolah minggu opat hasil serta perhaladu KPP Mampang Perapatan na dipatupa di hari Jumat tanggal 27 November 2020 pukau utama pendaftaran lulus sekolah minggu KPP Mampang Perapatan lewat syarat dui mata bereng di warta jemaat na adong digital pendaftaran paling lambat minggu tanggal 27 Desember 2020. Ucapan terima kasih Madong Tuhut Pasak 5 Maranatha di Jalan Huriat Sada unit TV Smart and Android 40 inch merek Campo di bagas di nomor 4 di Karasok Parhalaran dohot ruas di Huriat Pasahaton Mulyata Pasak duluan parkir kendaraan mohon menjadi perhatian kita bersama untuk memarkir kendaraan di kompleks gereja secara teratur dan kendaraan yang parkir di luar kompleks untuk tidak mengganggu kelancaran lalu lintas apalagi dalam merayakan kegiatan di gereja kita ini. Parkir kendaraan yang tidak muat di gereja disediakan oleh gereja di komplek sekolah Sumbangsih yang berada di sebelah gereja kita. Napa Sapropaton persembahan tahunan Pinabotoma Tuas Luhuria KPP Mampang Perapatan Naso Pasahatok Keliat tahun 2020 Buina di pasahat maghmite situa sektor nabe mana maghmite langsung ku nomor rekening di Huriata ulang tahun kelahiran Parhaladu Dorot Tuas pasahat selamat ulang tahun Turuas di Huriata KPP Mampang Perapatan natomon ulang tahun di Bagasa Saminggon warna adon di Kuarta na adon di Hitabe didok hatani Tuhatta marlas deroha mahang totong di bagasan Tuhani hula ina madok marlas deroha mahang Filipi 4 ayat 4 parhepenon terlampir akapelean pemlatih dohot na asing masih jinah dupe di titingon kaida pandengaran kasancana na arong di Hitabe songorima tinting di Huriata di bagasan minggu Tuhan taman nama masuk-masuk mulai dengan kita Maredde mahita sian bukwedde nomor 40 ayat sada 1 ayat 3
huhut mata pasahat pilihan sada A sada B di bagasan las ni roha. Las bema rohamuna nati gorohai nang roda rajamuna membantuai dang marpanggur tapi anggo diharorona alai tuk dogogona pada honje ai dang dilului rohana di sonsonang nai di surga habangsana harajaon nai ai nai buni dope di tanoon sangapna dung tulus pesakapna patar maisude. Hamuna akaraja oloi marajaon ai hangoluan muna dodi patu paon ai molotoi samu manjua di hatana sai lalu dori masna mangaga Tuhan las bema rohamuna nati gorohai nang roda rajamuna membantuai dang marpanggur tapi anggo diharorona alai tuk dogogona pada honje ai. Dameni debatana sumurung sian salhutna roha imana mangaramoti ate-ate dohot pikiramu nabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat Advent mari kita. Rupuk jamita di minggu ta sadarion imana ta surat di surat ni Apostol Paulus tuhuria Tesalonika sada Tesalonika 5 ayat 16 sahatroria 24 sada Tesalonika 5 ayat 16 sahatroria 24 akasi paingot totong mahamu marlas ni roha unang masa di hamu martangiang adok mauliate mahamu siala saluhutna aido dipangido de batasi kamu marhite-hite Kristus Yesus unang ito pihamu todi unang lea rohamuna di panuri rangon tak kasih hamu masaluhutna nadingganima tiopamu pasidik kamu ma nasarumang ni naroa di parbadia debata pardamai mahamu gabe sudringgan jala diramoti matodimuna nang roha nang daging
asayas so hasurahan di haroroni Tuhatta Yesus Kristus aposat doi bana nama johamu sai pasauton na doi onima sana di hita kadongan sabur seaon topik ni minggu ta hidup tak bercacat pada kedatangan Tuhan di bahasa Batak mangulu so hasurahan di haroroni Tuhani di sada Tesalonika 5 doh di epistelta pesalmen 126 ima kondisi akka hasusaan penderitaan ni ala Israel di Babel di Mazmur 126 dungi di huria na perjolo huria na pinazongjong ni si Paulus di Tesalonika mengalami masalah perjolo karulomoro hanya ka penduduk setempat majalo akka ala Kristen jadi melotajaha di turpuk sebelumnya dilempari arpungu di jabu-jabu di jabu ni si Jason nina kor ni perjabui dilempari didangguri diganggu marhite akka perkataan-perkataan kasar menghujat mengusir tangra di hidupe rohani parhutai par Tesalonikai majalo pasang cukon gereja di Tesalonika Soksoni donang di Pesalmen 126 di Babel, di Paratuban, dang di lihat kebebasan beragama, di pasikor-sikor, diintimidasi, ditekan. Maksoni do horoa ate jabarnya ala Kristen, alaya dong do perdohan makin dibabat makin merambat. Alani di bahwa si Paulus do adong kunci asa bertahak kita pitu kunci syarat supaya orang Kristen itu bisa menjalani melewati pergumulan hidup. Alani meragam doa ka ruas nihuria sifat karakter kekuatan stamina mau dihasut orang do termai biar mundur Mularong kekerasan dang haru kuat ibana aporsionna alam arhite gangguan secara fisik dipatu pada dohot meragukan ajaran kekristenan di Tesalonika. Secara haporsion di dok nasida dang mungkin Yesus romuse ay ngamate. Abe ajaran si Paulus, ajaran Kristen, rodo pe Yesus padu halihon, laho manguhumi akajolma di pertibion, na mangulu namade. Alai di nasida dang mungkin. Bahkan tubuh do ajaran-ajaran tentang nasib, ramalan-ramalan, do akka gudang pikiran-pikiran na menyesatkan. Taruh majo di Cunani, ala gudang akan apistar mengasahun utok-utok, dipengaruhi do dianggap ajaran Kristen ini terlampau mistis, tidak masuk akal, angan-angan nina. Alai na toho na realistis do, na fakta. Bahkan di dok nasida, ya mari hidup bersenang-senang, berfoya-foya. Hobi nasida mabuk-mabukan. Hobi nasida menari-nari bebas. Dota kalana asing kaharumaron kesenangan-kesenangan duniawi ima di dunia Junani. Alani kahalak Kristen naung persea gabe merasa arong do geleng rohana. Gabe merasa terpuruk, terjepit. Alani dipodai si Paulus do huria Tesalonika na perjolo merlas ni roha bersukacita totong mahamu merlas ni roha pohado bahenon merlas ni roha itong-tongan ya kesulitan tantangan intimidasi teror
Ahado maksud ni si Paulus. Ahado maksud ni nanasida. Bana binoto marlas ni roha nasonang do aman tentram. Alai do si Paulus marlas ni roha di bagasat Tuhani do di suka dan duka melubui hamu marsihohot totong marsiho apor syamuna tu Tuhan Yesus wala bertahape ngatardoki bersuka cita. Dak pola ikos saina bersorak-sorai marede asa didok si Paulus marlas ni roha alai molo bengek pe bana manao nak kahasusani alai dok ba Tuhan Yesus pe tahado diaka pangujunan dipastabi dipersilakon dilisingi tahad di bana ala totongi bana pasato dirina tu debata soksoni donang hita di tengah-tengah ni aka kesulitan ningoluta ikubui marlas ni roha nak pegudang aka ancaman sahid secara fisik bui partordion lemah do akalan asing alani do topik hidup tak bercacat apatanna tak bercacat berarti sehat jasmani rohani pikiran iko sehat do si Paulus pikirata iko sehat do partordiota manangah apa namasa alana halak junanion namaloni mana pamasukon marhiti kacerama pikiran do tak pidato nabui mencuci otak ni halak Kristeni murado tong biar apalagi na idok otek haporsaon na masak porse ho hehe nama te setanoman na berpikir maju hoina alai do si Paulus ikut diuji doi kahatani jolmai unang sudah diterima bukan tidak hormat perlu do kita menghargai pendapat orang alai ko diuji segala sesuatu alai na parjolo di mana merlas ni roha majo di bagasat Tuhan totong mahu merlas ni roha bersukacitalah jangan larut dalam penderitaan unang gabe lalap dia kaparu kiloni mulai dong pihak ancaman tekanan unang gabe madahate madile bahkan berubah iman kepercayaan ikut tabah do sabar tahan uji dangol nama kokop silangi manuk silangi cukup berat adi alami hamu ete inang do amang makokop akristenoni do namen baung gereja borak doi beban kolyanon materi pikiran waktu ya bagaimana makokop apor syatei adi hokopamu apor syamuna bengek di baik kamu jala di haman kokamu tadana marlas ni roha bersukacita molo saur hita di bagasa Kristus tabo manang so tabo pe suka manang tidak suka duka manang haci pe robe kasih tahunoni manang di penjara pe ni nasi Paulus songonau disiksa di penjaraon ala idang madeliau idolas ni rohai alasanna mana karena Yesus Kristus telah hadir dan Roh Kudus masuk membuat kita bersukacita molo rotor di perbadia do Yesus Kristus tu bagasa rohata buima tadok tu dirita do tu zolma tak sumuru tahu pantang menyerah totong do mardala na tujulu ala arong do Yesus Kristus ido na merlas ni roha bersukacita tidak larut dalam penderitaan tidak pasif bahkan tidak mundur alai sabar tahan uji dan tabah walaupun penganiayaan terus menerus silih berganti jadi gurang doka na militan sebenarnya kala Kristen ade karena disiksa baru kita bagi sakeluarga dibantai abeima ule-ule nasida asa sumurut asa berubah asa bui tat mabiar diteror gabi pindah agama dok segala macam asa sau sakak ni rohanai alai dok si Paulus unang sumurut las ni rohamuna molo roaka penganiayaan ancaman
alai marlas ni roha mahamu totong mahu marlas ni roha imana perjulu. Jadi kunci pertama keberhasilan namar agamaon namar pertodionon iko marlas ni roha alai las ni roha ibu kesatuan ido ngidok si Paulus dang marlas ni roha alani haportibion amoraon hasang abon hagabion marlas ni roha doi alai i dang manotong persatokin do alai molo magoi gabi dang las roha alai molo di marlas ni roha di bangsa Yesus i siksa pe menderita pe dangol pe silih berganti tetap di mana bertahan ima sukacita na perjulo ima jamita ni si Paulus tu uria Tesalonika na di bagasan pangunjunan totong mahamu marlas ni roha na pedua hon unang masadi hamu martangyang ena idok si Paulus di hatorangan martangyang ima masuk ke hadirat Tuhan. Jadi berdoa martangyang masuk so kita na masuk tu gerejaon martangyang kita sejauh masuk ke hadirat kesucian Tuhani dung masuk kita marsaur hita dok Tuhani di sini kita dapatan kekuatan dari Tuhan. Ale malu di luar ni hadirat Tuhan itu kita kan tang mergogo ayang go di luar ipe gurang do cobaan ancaman ale malu masuk kita di dok kuat mahita manghidupi ancaman ini. Berdoa adalah membangun persekutuan yang indah dan terus menerus dengan Tuhan dan tanda hormat dan patuh kepada Tuhan. Setelah kita patuh dan hormat kepada Tuhan tunduk, maka roh kita masuk melintasi lingkaran Tuhan itu ke hadirat dan rahmat Tuhan dan menerima kuasa. Oleh orang martangnya kita nangadong kuasa di kita. Tangadong hagugun. Ala di tiki martangnya kita Tuhani disima dapatan kekuatan dan semangat yang berapi-api dan mampu mengalahkan setan dan iblis. Jadi tanpa doa manusia tidak bisa melawan iblis. Hanya di dalam doa karena kita sudah masuk ke kekuatan Tuhan, ke hadirat Tuhan. Odo diajak si Paulus unang masa dia memartangnya. Tetap berdoa setiap saat. Ala guguhi do si polisi sakap ni si polisi si Lucifer nanaing manigai menghancurkan pamatehon. Iman dapat doa na perjulo nak bersukacita dalam Kristus dapat doa berdoa bertangyang patuluhan bersyukur madok maliate mahamu syala saluhna aido dipangido di bata sian hamu mariti Kristus Yesus madok maliate di awal rasa bersyukur sebenarnya di hala Israel Ekaristi na di patupan di Katolik adalah makan roti. Ala maul holam mangape di hati hai. Ala di perhatoban di Babel di perhatoban Romawi makan saja susah. Ala ni melarang roti. Itu sudah sangat syukur. Itu zaman dulu. Benar itu Ekaristi. Alai duk tabba be akka pasu-pasu boy tabba ka perkerejoan lam tabba maka rasa syukur hamalateon berterima kasih atas makanan itu sebenarnya dok minuman karena di dok Yesus akulah roti kehidupan akulah air kehidupan au do roti hanguluani au do air hanguluani dok tubur samare nasotu pamauas nasotu pamalebe alani rasa syukur yang paling besar. Hata maulatin o belga si pasahatotta di jama sonarion tang holan asana bui behita mangan kebutuhan perdagingonon kebutuhan perut alai nunga di Yesus kebutuhan rohani pola mate tersilang ibana di hapinor silang pola durus mudarna di hapinor silang asa ulu hita madok maulate ada ngadilio be tu hita roti hanguluan dok ai hanguluan Tuhan memberikan kehidupan. Jangan bersungut-sungut lagi. Kalau di zaman ni ba ala Israel marungutu nasida di gurun pasir dangarong aek nina tu si Musa sampai muruk si Musa mamukul batui. Ang adong si panganon ungi do ale Tuhan leo masih panganon manna takolani be di leo debata ale di leho diri nasa diri gabe jolma ima Yesus Kristus.
ido roti hanguluani do ai hanguluani ima pesta lasni roha naneng pesta honota tanggal 25 tang lileng be ita marnatal bekal marlasni roha ita bersyukur karena Yesus telah lahir hadir di dunia ini di anggo namangan sude alai dapotan hanguluan marhiti Yesus ima rasa syukur puncak syukur manusia. Napa patol di dok si Paulus jangan memadamkan roh. Unang ito pihamu todi. Todi ima nama buan sinodang panodang terang. Nama buan lasni roha sukacita. Kebaikan hading danon mangulau nak kanadinggan ima perbuani todi roi. Dimolo mitok do kanadinggan atinang. Bagulap mak, pamulong agulap, tertutup, ang mana terlobang, ang terluka, ang kehilangan. Ya kegelapan itu adalah kuasa setan iblis. Alaido, unang itobi, jangan memadamkan roh yang menerangi. Makanya gereja Metodis disimbolkan dengan api yang menyala-nyala, asa terus bersemangat menerima roh, jangan menolak roh. Bima todi ido na mga leon hanguluet tong dihita ande lasni roha sukacita na mga ngajak kita roh berjumar minggu mangedeon edi puji-pujian itu adalah roh yang memancarkan semangat kehidupan yang menerangi, memurnikan bahkan bayasun rohata pikirata unang mitop, jangan padam, jangan menolak roh Tuhan, roh kebaikan. Napalimahon didokon unang lia rohamuna di panurirangon, jangan meremehkan nubuat. Di Tesalonika dihina do panurirang do hatana firman Tuhan sangat dilecehkan, bahkan Alkitabnya dibakar, dibuang, diinjak-injak. Alai di dok si Paulus baka nama ngargahon menghormati firman Tuhan. Pangonido te si Obed na makaul tabuk perjanjian ini betar pasu-pasu bana. Oleh si Saul dang eturehon poti perbedaan ini mati bana. Di zaman Tesalonika godang nameremehkan akab pengajaran kitab suci, Injil, berita taringok tu Yesus, kuasa-kuasa penyembuhan, mujizat na pinasahan ni Yesus. Mereka tidak percaya. Bahkan didok berita bohong. Tang dihargai firman Tuhan. Apa didok si Paulus molo arga tawain hatani Tuhani firman Tuhani. Dan kita membela firman Tuhan, itu bisa merubah hati pikiran kita menjadi lebih baik. Bekotargai do tong aka perhaladu aka agenda aka jamita dang nama dok harus diterima bulat-bulat alai molaka ajaran-ajaran nadinggat do aka ajaran ni guru sekolah minggu aka ajaran tu berguru melua aka jamita nya keperhaladu harus dihormati asa dapat apa supasu nak pedidok di poni ujilah segala sesuatu. Ikut diuji do aladong do akahata na menyimpang akapoda na lipe takasihamu masalu na denggani metupamu berarti ada yang menyimpang sebenarnya. Aladong agama asing ceramah-ceramah na menyesatkan itu ada. Siapa tahu khotbah pendeta atau sintua juga menyimpang yang tidak membangun, yang melemahkan semangat. Itu harus ditegur, harus diuji. Bukan tidak menghargai dan menghormati para guru-guru, para imam-imam, para sintua dan para pendeta, ahli-ahli filsafat, ahli pikir, ahli dok. Apakah isinya itu adalah kehendak Tuhan? Apakah khotbahnya membangun kebersamaan? Ujilah segala sesuatu. Tak kasihamu saluhna. Alai anggona sejalan do kitab suci, mari kita dukung
alai dok mulu ajaran na menyimpang di persis seperti virus yang menggerogoti dan menghancurkan kehidupan orang Kristen. Lani manati ta melarong ajaran-ajaran palsu, ajaran sesat, buru masuk ate. Alai heran syara pe alarong do terus rapat-rapat gerejawi sinode Abbas, apakah ada aliran-aliran yang menyesatkan gereja? Paling gimana raktahan gawe pidagama di mana? Baru di Parwa Roma ala Kristeni, di Parwa Roma Paldita, di Parwa Roma segala macam. Ala yang guna asli mengajarkan dari mimbar ini hal-hal yang bertentangan itu langsung dikritik dan diproses. Ujilah segala sesuatu, harus kita uji. Anong kritik jamita pe boy, kritik doa pe boy, do takalan asing yang bertentangan mang namaralo tuhata. Moloido gabi boban, moloido na manusai, aban hal na negatif, patut kita tolak. Halai molo kana dinggat deui hatai, hatanya kaperhala deui hatani paditai, harus kita dukung. Tetapi cek dulu, periksa, kenali, eksaminasi, diteliti. Molona dinggat do harus kita memberikan semangat. Alai molona pada do ona anong do aturata tu si karupa pamisako. Nah, parpudi pabituhon jauhilah dari segala jenis kejahatan. Pasidik kamuma nasarumang ni naroa. Jadi omma kunci asa sehat jiwa, roh, tubuh, pikiran nina si Paulus mengadopi portibi na masai rumiton ko sehat do pikirata pikira pe bodu disegai. La diteliti gurang do nasa marsai pikir sesai fisik. Berengod do amat tas sehat inna pikiranna asiga alari. Jadi iportibion na gurangan akan mencuci otak. Irasuki ke pikiran-pikiran na termasuk dia ke masyarakat na orang malo menguji paham betul masuk betul, apalagi nama ceramai pakai berteli-teli muse macam atributnya agamawan betul duduk betul. Itu sudah menyesatkan. Kalau ini apa yang keluar dari mulut, apa yang kita dengar itulah yang kita seleksi, bukan dari formilnya ini. Kalau ini nang ma sadalan pakat ayo do pangulang, kalau enggak ya bisa berbahaya. Ido jamita ni si Paulus tu Huria Tesalonika hidup tak bercacat sampai kedatangan Tuhan, saling menguluk kita sambil menunggu kedatangan Yesus. Nang ma hingga sehat kita fisikta, sehat pikirata, sehat rohani jiwa, sudah lakalakata, apalagi di masa-masa adpenon orang pihak mempikna menghasut na mengadu domba olah anggo kita lang ngolok dihasut be totong do berita damai teh terbukti amu roh tu gerejaon marlas ni roha mar adven soni nang dijabu ala berita damai do nabi ni Yesus orang na terpaksa anggo alasan babu do gudang ala ima pengalaman ni ala Israel di gudang ni tantangan anggo ala kidang bui tergoyahkan hasutan ancaman tidak mempan lagi, tetapi mereka semakin kuat karena bersama Tuhan. Jadi jangan tampak bagus di luar, tetapi di dalam juga harus bagus. Jangan rajin beribadah, tetapi rajin juga melakukan kejahatan. Ikut sadala masudi benang dohor rasoni naroha lerang naodong ete. Alarong tulisan jangan rajin beribadah, rajin melakukan korupsi. Tidak bisa. Kalau rajin beribadah, denggam sudina sehat pikiranna, sehat lakalakana, sehat hatana, semua sehat. Alata persita do berkat Tuhan yang belum pernah kita lihat. Nasihat bagi irok jolma na makatahon hatani Tuhani jala mangulahon akan menerima berkat yang tidak pernah dia dengar dan tidak pernah dia lihat.
au be makirim dui nasuha hubereng nasuha hutangihon hidup Tuhani berkatnya luar biasa bagi orang yang hidupnya tak bercacat. Renungan singkat di minggu Tasadarion di minggu Advent patuluhon ngagala tulu lilin ini simbol Roh Kudus ini yang bercahaya menerangi kita. Marlasni roh mahita nang lilin be hari Natal ba tuhat tamana madongan hita. Amin bertangyang mahita. Oleh hati Tuhan di hatam nama nungguli rohanami jaka kesulitan-kesulitan tantangan di paru agama on ang di tengah-tengah ni bangsa namion nakpe perdami sonang dohami di sona le gudang do akka huriam na terancam na dipersulit membangun akka gereja dan beribadah teror dilempari diintimidasi bahkan ada yang dibunuh dipukuli ala diajari turbuko dohami asa totong tahak kami sabar merlasni roha artangiang madok moliate dohot totong tordi galak di bagas rohanami dalam menghormati menghargai aka jamita tangiang firman Tuhan do taka perhala do sekaligus sami lahu menguji aka dipasahat nang nahu pasahat kami do pasidikon akana roa pikiran tindakan aka hagio ni daging memahami Tuhan gudang hakuran nami alai tong dohona perbadi hami di bagasan gulu nami di bagasan Yesus Kristus. Amin. Mari kita. Hosiana anak ni Raja David rotu hita bantu redalan nai asa bungo trotu hata bain maga baga bai di tuhatana roi Hosiana romaho tu bagasan rohanami nama nomu ho ale Yesus Tuhan nami las dorohanami molo bongo tatusi Hosiana rajani adameon ulu balang nasana binoani dame dohot hasonangan amina hinapopmi dona punai sude. Jong mahita salu. Tatangya koma peliata ali debata manami na dibeno kicang. Odo haroron ni saluhut si leo na dengan do nasa ulibasa na malutus. Upasata mi masyan na nilon mi Tuhan pilihan nami Tuho. Saya jalo me gabi wap na khusus di colom. Pasu-pasu me jala ramoti asa hupara sia kami pilihanon. Mati bulon harajau di tonga-tonga ni uriam do di portibion. Buhay marhanami marhite-hite tordim. Asalam hutadahami godang ni si leon mi Tuhami.
Asalam kira-kira hai mandok mauliati Tuho. Arhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasanani lehoni tondiro di pamataku hosa dohot gogoki rodi saluhut artaku upasa hati Tuhan nasoun satokudo. Ale amanami na di Benua Gijang, sai binar badia maguarmu, sai Roma harajawanmu, sai saut malomo ni roham di Benua Tongoson na di Benua Gijang. Leo matuhami salarion hanguluan siapari, se sama dosa nami songo panesa nami, di dosa ni dongon namar dosa tuhami, una kami togi tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Ai ho dona puna harajan dahot hagogoon rodi hasangapon saleleng ni leleng na amin. Di pasu-pasu jali ramoti Tuhan de batama ho, di sodakon Tuhan de batama bohina tuho jala sima rohana midaho, di dopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasar madamena tu todim. Amin. Amen, amen, amen. Shalom, selamat hari Minggu, selamat Advent. Najolo tung naloja dola kaki di son marsahit dorohaku di bay portibion terhiri mawai salpu luhut di tanoon pai maro Tuhan takiron manjong nasoradion nasal pudoi nasal pudoi dang dijujur dosaku Tuhan tung sesadoi diban mudarnai dang ditulak Tuhaku behan ayar sakni rohaku tung sapu donuai magota pakarate ni dosai diban Tuhaku nalamate dihapar silangin ibana paluahona martua rohaki na
nasapudoi dang dijujur dosaku tua tung sesadoi diban mudarnai dang ditulak tuhaku bea